i mudrim glavama nena koje u glavi svojoj, u kući svojoj i van nje nose prefinjenu kulturu života koje kazuju mudrost vremena prošlih i budućih. Mudrost koju ne vide oni pred čijim očima koprena stoji pa ne vide ni sami sebe. Moja jedina domovina je Bosna, ona je puna nebrojenih mudraca koje ne učimo po školama. Oni žive u sokacima dalekim i nepoznatim. Moja domovina Bosna puna je naučnika koji nose Ahmedije. Oni ne pričaju puno jer u mojoj zemlji Bosni čita se iz očiju. Moja jedina domovina je Bosna i bosanska mi je njiva i livada i kuća mi je bosanska i trešnja pred kućom bosanska i bunar pred trešnjom bosanski i Ilduz i Šekajik i Zambak i Zumbul i Milodu i Raja, Latifica, Katifica i Cvijet zvani Rutavi Suljo i Hadžibek i Bijela Lipa Lali i bosanska mi je svadba i večera na njoj Sogadoma, Japraksana, Šišćeva, Bovnja, Kiripita, Uljeva, Zivnica, Košak, Nišeste, Gurabija, Lokut, moji su bosanski Soveti sa 33 jela. Moja jedina domovina je Bosna, ona je mihrab u koji se ne dira i ne dijeli se ono što je cijelo. Moja jedina domovina je Bosna, to je potvrđeno muhtarskim pečatom moga djeda i pradjeda, to je potvrđeno dinijama mojih tetaka, šanijama i kenama na njima, a nasli granama, šonavima, to je potvrđeno mržnjom kakvu moderna historija ne pamti. Moja jedina domovina je Bosna, to je potvrđeno krvlju bosanskog djeteta kojeg 4 godine ubijaju samo zato što se zove Enes, Hatidža, Muhamed i Osman. Moja jedina domovina je Bosna, to je potvrđeno stidom engleskog vojnika kome sam rekao "You government is guilty for that of some 200,000 of Bosnian Muslim." Moja jedina domovina je Bosna, tako je odredio dragi Allah i drugačije ne more biti. Hvala. Došli u drugi dio večerašnjega zabavnog programa u kojoj će vam se zabaviti najpopularnija imena bosansko-hercegovačke estrade koja su bila uz vas ove 4 godine. Iza moje velje su članovi ansambla Modra rijeka koji će pratiti sve večerašnje izvođače koji nas snažan aplauz za ove sjajne momke iz srca Bosne i Hercegovine na čelu ansambla Modra rijeka Omer Raković iz Bosanskog Novog.
Ti kaže, evo žoga. Ne more moj blic, njegovo možda može. Evo jedne pjesme za moje poslavce, jer ovih dana sam bio u svom rodnom mjestu posle 5 godina, vidio kako mi odžak izgleda i moja kuća. Samo zidovi, bivše komšije sve odjeli, a neka su oni otišli, a mi ćemo sebi Bosanci sa našim dragim Hrvatima Posavinu moju opet izgraditi, napraviti daleko, daleko bolje. I evo jedne pjesme koje sam prvo napisao za podršku. Posavinu moju